Бисмиллах. Иштта цу доккхачу лай тӀехула мацаллина шелонна когаш тӀеда а болуша, мерӀургаш яга а еш, мерӀургаш яга а еш, шийла а йолуша, дӀадоьлхучу хенахь со охьакхийтира. Охьакхаьчча, суна тӀаьхьа тӀевогӀуш волчу цхьана вашас шен аьтту куьг кховдийна элира: «ТӀетасало», аьлла, цӀе а яьккхина. «Хьо хьалагӀаттора а ма ву, хьо вита йиш а ма яц», аьлла. Со цунах муха кхийтира, ваша вуй, ваша вита йиш яц бохучу кепара. Цу кепара вежаршна вежарий чӀогӀа дукха безар, хӀора хӀоранна гӀорталла яр. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь ма-аллара: «يشد بعضهم بعضا», вовше гӀорталла хуьлуш, вовше чӀагӀдеш, вовше гӀо деш, вовше дола деш. Хьо охьакхаьчча, хьо охьакхаьчча Ӏад ца витар, хьо хьалагӀаттора, шена мел хала далахь, ша дӀаваха везаш валахь а, хьо а витина, дӀа ца водара. Вуьшта бакъдерг аьлча, я и ша ма вацара, со хьалагӀатточу кепахь я гӀора долуш а, са, ша а соьл кӀадвелла варий те аьлла, кӀадвелла а вара, соьл гӀийла варий те аьлла, гӀийла а вара. Амма хӀетте а шен ваша цо Ӏад ца витира, иштта кхечо кхиниг а санна. Вовшийн масалш оьцуш, вовшийн хьехам хуьлуш, вовшийн дола а деш, доьлхча дӀадахара тхо. Цу вежарша вовшийн дола а дора, терго а йора, тидам а бора, хьо везар, тӀехьашталла яр, хьан хам, сий, пусар дора. И чӀогӀа коьрта хӀума ду иза. Иза чӀогӀа коьрта хӀума ду иза. ХӀунда аьлча эхарт дийнахь АллахӀ Дала хоттун долу жоп дара, цу хоттун долу жоьпанна хьайн вешина ахь гӀо дирий, я тесина витирий, я ца витира аьлча, хӀоранна дала жоп дара. Аса сайн вешина гӀо дира, сайн ваша охьакхаьчча. Аса иза хьалаайира, сайн вешина аса гӀо дира, тесна ца витира аьлла. ХӀора хилара шена ца догӀучу дагца хьуна хьехар деш. Собар де ахь, сан ваша, АллахӀа гӀо дийр ду вайна. Хийла асхьабаш ма олура: «متى نصر الله؟ ألا إن نصر الله قريب». Дукхах болчарна хӀоранна бохург санна хаьара и аят. Маца бу те и толам ма элира цара. Толам герга бу хьуна ма элира тӀаккха Дала. Вайн хало мел хуьлу, толам герга хилар ду шуна хӀара, олура цара. Ткъа хӀинца ахь эр ду, масала, тӀаьхьа уьш дӀа ма кхелхина, толам ма ца хилла аьлла. Цунна Дала луш жоп ма ду. «قل هل تتربصون بنا إلا إحدى الحسنيين», аьлла. Ахь дӀаалахь цаьрга, ма боху Дала. Тхуна шиннах цхьаъ бен хир дарий тӀе алий? «إما الشهادة وإما النصر». Я тхо Делан некъа тӀехь духа а ца довлуш дӀакхелхар ду, я тхо Делан некъа тӀехь толам баьккхина шарӀ дӀахӀоттор ду аьлла. Цундела уьш дӀакхелхина, амма эшший уьш аьлча, АллахӀ Делора ца эшша, толам баьккхиний цара аьлча, АллахӀ Делора баьккхина. Муха аьлча, иншааллахӀ, вай сатуьйсу царна шахӀидий даржа хиларна. Вайна а, иншааллахӀ, шахӀидий даржа хиларна. ТӀаккха ладугӀучо хаттар лур ду: мел хан яра цигахь? Мел хенаш яра церан аьлла? Хьуна жоп до хьуна. Уьш ша дукхах берш 16 шарна тӀера цхьацца 15 шо долуш хилара хьуна. Амма кхиъна бара, 16 шарна тӀера 25 шо кхаччалц бара хьуна. Тхо цӀацӀа дела а делара, цхьа масала 40 шо долуш волчу стагах хӀокху къанвелла стаг хӀун леладо те вайна юккъехь олий. Аьлча 40 шо долуш волу стаг тхуна къена хетара, шен цӀа Ӏан веза аьлла а хетара. Аьлча тхо кегий долуш. Цу кепара и бераш, и вежарий, и тӀамхой, уьш кегий бара, 16 шарна тӀера 25 шарна тӀе кхаччалц, вуьшта цхьаберш бара шеко йоцуш 30 шарна тӀе, 40 шарна тӀе кхаччалц а. Амма дукхах берш кегий бара. Иштта дукхах берш царна юкъахь бара, вай тӀом балале шарӀ дӀахӀотточу хенахь, цу шарӀ дӀахӀоттош кхелаш ларйина, кхелашо йина йолу кхелаш чекхйохуш, цигахь къахьегначарах а. Шаверриге а шаьш шайна омра дича, шайн омра, шайн ницкъ ма-ббу кхочушдан гӀерташ хилар, веза а ца вора, я оьгӀаз а ца яхара, дегабаамаш а ца бора, я доцчуьнга хӀунда ца олу а ца алара. Цу халонехь, цу мацаллехь, шега, масала, эмиро цхьаъ аьлча де я ма де, оьгӀаз ца водара. МуьтӀахь хилар, аьлларг дора, ша кхетам чохь мел хуьлу. Амма хан дӀа мел йоьду а, хан дӀа мел йоьда а, денош дӀа мел оьху а, мацаллина а, шелонна а кхетам барий, иза ша цигахь ца хиллачунна хуур доцуш, ша цигахь ца хилларг кхетар воцуш хӀума ду. Кхетам хьекъал дарий, иза мелла а эша доладелира. ДӀавоьдуш лаьттачохь наб кхетар, дӀавоьдуш лаьттачохь гӀап болий охьа а вожий дӀакхалхар. Иштта охьаваьжна валале кхелхина каравора. Иштта дукха наб ян езаш, наб ца ярна, мацаллина, шелонна, шега дуьйцург ца хезаш, нисдала доладелира, денош дӀа мел оьху а. Вуьшта ша шен кхетам чохь хилча, кхетам цӀарца хьабохуш дӀабоьдуш хилар, и денош дӀа мел оьху а, масала, пхоьалгӀа, ялхолгӀа дийне мацаза волу, мацаллина, шелонна. И кхетамехь волуша амиран муьтӀахь хилар, хӀунда аьлча хаьара хӀоранна, ша амиран муьтӀахь хилча, пайхамаран муьтӀахь вуйла, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамаран муьтӀахь хилча, АллахӀан муьтӀахь вуйла, субхьанаху ва таӀала. Иза ала а алара, и хьехам хаьара царна. Цу кепара амиран Ӏеса хилча, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏеса хуьлу а, элчан Ӏеса хилча, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀан Ӏеса хуьлу а. Цундела АллахӀан Ӏеса ца хилархьама, АллахӀан муьтӀахь хилархьама, шаьш шийла боллушехь, шаьш меца боллушехь, шаьш наб яза масийтта де доллушехь, ги боьттина герз доллушехь, шайн ницкъ ма-ббу амиранна муьтӀахь хилара, вай вежарий, вай тӀамхой. АллахӀ Дала декъал бойла уьш. Цо гойту, муьлххачу хенахь тӀеӀоттаделча, хьайна хьалхаваьллачунна хьо тешаме а волуш, муьтӀахь хила везаш хилара, соьга хӀунда аьлла, со воцург кхин вац, доцчуьнга ала бохуша, уьш ша а ца дуьйцуш, масал хилар, баккъалла а вай махкахь лелла долчу хӀуманах шена. Валлаху аӀлам.